Ma arvan, et ma jagaksin, mis moodi mina küberturvalisest aru saan. Minu jaoks küberturvalisus keskendub ainult ühele asjale. Sõltumata sellest, millised on süsteemid, protsessid või inimesed või kompetentsid seal taga, need on andmed. Küberturvalise eesmärk on tagada, et teie andmeid kasutataks selliselt, nagu on ette nähtud. Et nad oleksid terviklikud. Et need ei oleks muudetud ilma teie teadmata kellegi kolmanda poolt. Et nad oleksid salastatud. Et sellel ei saaks ligi need, kes sinna ei peaks saama. Ja samas, et nad oleksid kättesaadavad, sest meil on ka terve hulk inimesi, kes peavad nendele andmetele ligi saama. Ehk küberturvalisus ei ole suured süsteemid, küberturvalisus ei ole suured tarkvarad, lahendused, mida akronüümid, mida teavad mõned üksikud inimesed ettevõttest. See on tegelikult viis kasutada andmeid selliselt, nagu need on ette määratud. Ja kui me nii mõtleme, siis tegelikult küberturvalisus on täiesti loogiline teema. Täiesti põhimõtteline küsimus, millega iga päev tegeleda. Ma arvan, et see ei ole esimene küberturvalisusega seotud seminar või konverents või diskussioon, kus te olete tegelikult viibinud. Ma arvan, et te olete käinud väga suurtel maailmakonverentsidel kuulamas, mida räägivad suured tähtsad juhid, õpetajad, evangelistid sellest, mis moodi üks ettevõtte peab asjadega tegelema. Kuidas paroolid on olulised, kuidas e-mailides tuleb rünnakuid ja kuidas ettevõtte, kes ei tegele asjaga, võib kannatada olulist kahju. Miks me nendest asjadest ikka räägime? Me oleme küberturvalisest, ma arvan, rääkinud paarkümmend aastat. Kõik teavad, et parool ei tohi 1, 2, 3, 4, 5 olla. Kõik teavad, et kõikides kohtades ei tohi olla samad paroolid. Aga hoolimata sellest kuuleme me ikka, miks ja kuidas saab ettevõtetes tasutud küberpättidele summasid, mis väga paljudel üle jõu käiksid. See põhjus on tegelikult lihtne. Sest küberpätlusest on saanud majandusharu. See ei ole enam grupp häkkerid kuskil keldris, kes tegeleb sellega, et süüa pitsat, juua Coca-Colat ja siis kuskil süsteemi murda. See on majandusharu, kus on tegelikult liikvel väga suured rahad. Väga paljud ettevõtjad on täna valinud omale küberturvalisuse strateegiaks lootuse. Lootus, et midagi ei juhtu ja väga paljudel on läinud selle strateegiaga väga hästi. Aga ma oma mõtte illustreerimiseks tihtilugu kasutan ühe Briti IT-eksperdi sõnu, et need ettevõtted, kes arvad, et need ei ole täna rünnatud, nad ei otsi piisavalt hästi. Ehk siis me oma digitaalse mugavusega oleme jõudnud aega, kus küsimus ei ole, kas teid rünnatakse või kas meid rünnatakse, vaid millal me teada saame, et meid on rünnatud ja kui suur on selle mõju meie ettevõttele. Ja see mõju tavaliselt on rahaline. Aastaks 2021 hinnatakse küberkuritegevusest tulenevad kahju ettevõtetele kuskil 5 triljonile eurole aastas. See on majandusharu, kus on triljonilised käibed, kus toimub tohutu raha liigutamine ja kus motivatsioon on ülikõrge. Tihti räägitakse, et küberkuritegevus ei ole enam mitte IT-küsimus, vaid on sotsiaalne küsimus. Sest väga paljud targad inimesed tulevad piirkondadest, kus tihti lugu ei ole muud tööd, kui kellegi süsteemi sisse murda ja üritada tema käest raha välja petta. Ja väga suur põhjus, miks me sellest räägime, on see, et see lootus on tekitanud olukorra, et meil on kõik korras. Mõnega tagasi me tegime ühe IT-küsimuse või IT-uuringu, läbi viis selle meie jaoks Emor. Küsitlesime Eesti ettevõtted IT- ja turvalisuse alas ja minu ja kõrva jäi kaks küsimust, millele tulid väga huvitavad vastused. Aga Eestis arvab peaaegu 70% ettevõtetest, neil on väga hästi. Sest kuskilt peab ju see raha sellesse suurde 5 triljonisse potti sattuma. Nüüd teine küsimus puudutas inimesi, sest tegelikult tihtilugu ei rünnata mitte süsteeme, vaid rünnatakse inimesi, sest inimene on tihti kõige nõrgem lüli ja kõik IT-inimesed teavad, et töötajad ettevõttes on kõige IT-probleemide alus. Me küsisime, et käivad ringi küberpätid, teevad trikke, ründavad inimesi, kes täna tunnistab ausalt, et minu inimesed ja nende turvateadlikkus on väga hästi. Aga Eestis on peaaegu 60% ettevõtted, kes on selles veendunud, et neil on asjad hästi. Ma ei tahaks seda uskuda, sest kui ma lähen, mul on ka võimalus klientidega nii-öelda kontorites rääkida, siis need numbrid ei peegelda seda. Ehk siis lootus on väga tugev strateegia Eesti kübermaastikul.